Nuair a Jimmer An Clár Cill Chainnigh in inis an bhí sicata bhí 3 fointe de spárála Clare na cuid, ach le Corner an lína ciocacóbach a Clóra. Bhí Breathnaigh tires agus Cathal Mór i Montrásta an té ceannais Iomána Allianz. Stachan Joe Dara Lohan, os cion Richard Reid Beidirach Garamach ni Richard Billy Roinn a bhíann. The fórna fós a dtíreach sa cruise. Shane Murphy is ich gead in Curraghaige agus gan ein sá túd fé scór agus an scór fachta ag Shane Murphy. Hugh Lawler. Susan sa Joe Luke Hogan. Berta chud Gailí Loughlin. Blockáil nó lef Blockáil maile Dara Lohan slachta go hálam is tá Jimmy Roinn. Scailteach an siúil saige féilech amige Mark Hogan agus tá brata ghárdach istigin son. Ferma fachtige Billy Drennan. Dechrachtaige McCarthy and son sé Hugh Lawler tá Alianún sin. Blanchfield na fi lúta néachar again. Cosíocht dias agus tá na Goilí móra lehanna son oscailtige agus a bhaile féitige breve Blanchfield a le héad a scór. Be cuine go ceann a bhad an sábháil sin. Brúin sáin is lína lán chúil agus é lechan nús an sunnig John Donnelly Adam Hogan bhar díocht mátá agus Eva Quilligan paintige Adrian Mullen cadla action. Well nach raibh sé de gáíocht ag Mullen an sin tuairt faoin cúil tar éis an na cosint ionta go Adam Hogan sé ón códaí a fiochan slitar an seo bhí puagan de sír sé fáite ag sin ard cosint ag Hogan an sin díreach isteach agus an slitar imi. David Reedy. Búilte bheagán spáisiid pasúntaach ar fad fachta ag Mark Rogers. Agus spás aige ó Shane Murphy agus anna féint ar fad mar ragra ag An Clár. Nes mar sin, Hugh Lawler, Cill Chainnigh gafa gada de ríist leis a buc amach. Richie Reid. Na Goilí oscailte an ús ar a 40 club sin Adrian Mullen le héad a go bháil. Billy Ryan damach an pass tuc aige tá féinte cearca leor aige. Má tá bhíon pass ann. Is dóilm go raibh níos móna le hentar chúlan sin le Billy Ryan. Damach an líráid tuciíonn sin nach annach ábhail san éirigh Mullen an sin féachar Ryan. Gary de ríist, Paddy Deegan an trosag tá éirithe le Cill Chainnigh annach chud spáiseach rathú sa fócas a díreach an trosag Luke Hogan. Batún láimh seála ige siúd ach baiste buchail dan sé leis mar chóram. Siúgní Richie Reid. Ferna Shamrogan is Richie fada go leor tá aige Richie Reid Hennigs Blanchfield treis pointí gáid an a lehénig. Tá an a lehénig an sin an tríú féinte fáiteach of tíomh go Lord Park an sin agus sin ard scór ó Richie Reid a crothaí an sin ag an fersa chúine Luke Hogan. An ná tá gine eintrama ar dúis a bheith Cill Chainnigh sa chraibh ag an 3 seachtain an ghailibh seachtain ina dhéasan gan dát feiche an caiiciise beag limnach agus An Clár le chéile ach se chun Mark Rogers obair le déanamh go Richie Reid and is gan Tommy Walsh a le héad an bháide ag McCarthy. Sin críoch iontaach ag McCarthy ach crothaí ag Mark Rogers a fór an slitar a dús thuaidh sé ar rúthar isteach an sin crothaí ag McCarthy an spás anna feas amach by Dimo Beidir ón Murphy sin a ligeant isteach an sin nach féchamáid in na bhfuil sé bhí sé gargan chóil anna chríoch ar fad. Héna hocht le náidenaí. Cúideam tas trocha le dul. Tóca ige Massey ceonan sa agus tá sé mehanson ón na chéile córaigh agus a le héad a hasach de ge Cill Chainnigh sa tarnala. Sin ard scór an sin ó Martin Keown ón Glíham an sin agus na raon duine Fannach sa lár agus bhí ar tuairt faoin scór. Reedy tóca agus é casta an éon chuiseach do bháin. Shane O'Donnell facht ar Nasc Reedy agus tá Hugh Lawler buit na sálacha út. David Fitzgerald a bhí anna chuid sa chiadla tá cúil aige David Fitzgerald. Coch luiseacht don sco. Sin fear a bhí Harabh ciún sa chéadla má eolar an gusint ar siúil ag Kilkenny. Beidir goil ceisir céanan ar thóg sé an seo níos móna Ceracín is dóilm ach hanna críoch ar fad ach déanta agus crotha ag Reedy
Shane O'Donnell baint ag leis a gúil freisin. Tóca ag David Reedy. Cathal Malone, istig idir shrúr ó Cill Chainnigh, dóhain amaige, agus í seolta go trín. Agus níl siad as an áireamh ná hanig hiúlálar amach, de chuigean sitristeach David Fitzgerald, agus se chuineann seans agus tá cúl, eile ag Aidan McCarthy. Srícín ag An Clár. Agus cad a hurling ar a chuir sin líróid sin isteach san angach an sin beidir go an cúlbáir ag tacht amach ach tá sé gortaí iseach, tá sé cearcolóir ag tacht amach, ní sé céad fan géad ach an críochan sin crotha ag David Fitzgerald. Agus tá dó ceathair clártha cosúd sa tarna le. Mossí Ceoin, Conor Clearíof nach siar. Nis tá takeíocht a techt begáiní beag mála an Lár Park caithe ceanna dhéanamh an éanaar agus ní héana leis sin a dhéanamh. Chluithead an sco eile imreige siúd, Cathal Malone inis. Annach chud spáisin san hús agus Seinnteoir agus ní fé sé héana hiúlálar ó bhéach go gahadar dahad méadar a ré. Agus tá lálar, well, ceapscoil sé gorta ar an Seinnteoir. nó áirithisteach go hálainn agus a bé Rogers me leis céad a bhíonn. Ach tá trocha cúigneomat an sco, well, trocha neomat imre ag fuin an chláir sa tarna le. Nis Stanley isteach ní ón códaí ag tuaiste sin neadathe go patanta chifa can a bhí geistige ina chugad ar go ríist. Se gan a cúil idir na fórne níos agus an is ba críochíntaach agan agus códaí ag brise tríd agus sé Donling a croil cadé mar fes isteach an sin agus ó thuair sé amach sé gimmert níos sear ó dóg sé Adam Hogan. Baiste neidir cén bheirt go dtíreach ach tóca go dtí fáine seo bearna oscailte John Donnelly isteach go dtí ceann bhí an pass láistíir ach bhfuil puc irce catá runna ag Johnny Murphy an sa. Féachar Brian Lohan níl sé sásteach beidir is dóilm an cinenne ceartach féchan tá TV an seo. Níl is am faoi sin is dóilm go rán. Bhí is dóilm go rán pass tucha ní rán slitar ag ar a churbe. Cúl fachtaige Hannah Hennig. Well, cad a bhí an son. Chunastá fuil sé glanta sin ceisteile. Lágéireacht ceartaige ó an códaí. A tríd go bós mar a stúil dóibh a dhéanamh, bhuiit sé sin baint amach níl ag Shane O'Donnell. Cian Kenny, níos mar sin Mossí Ceoin, duine ar dhuine. Buaicphointí an chiad chóram, dacrachtaí ag Rory Hayes tá Ceoin sós le painte agus is maithán an painte agus chuigneam le dul. Buaicphointí fadaige, chofad ón gúil agus a dhéann siad é chineád. Leachchain nuas ag Cill Chainnigh. David Fitzgerald an fearrma fachtaige hiúlálar a sin. Sin ord fast féhrúin son ag Timmy Clifford Stallion isteach chutha Tom Mullen istig. Fachtan ag Blanchfield nach mór. Mullen. A dúireadh, well, órlach ar órlach isteach a drón chúil. Rory Hayes. Bound chuig Hayes fé Hennig. Tóca ag Mossí Ceoin. Pass a móin son. Bhfuil éigeas fearna Hogan chun pucséireach na húisteach fé Nasc. Se Hogan ag tacht amach leis an slitar a rís agus an slitar sin có tábhachtach agus anna chusan ríis. Agus tá Iomána Allianz